Hay, tangasa to saka 16 a minanam to demak no kanatal. Mapahofiay ko salikaka itini i Canada, o mipalowaday to caciyaw no finacadan. Caay ko safinacadan ci Pakhil hananay a cecay a salikaka. Nika cifaloco' cingra to caciyaw no finacadan a misawad to tayal ningra. Misanga' cingra to codad, kamok no tatengilan ato tananaman i 电脑. O tada'icel no tayal koni saan. Malepon to no mira a misanga' ko wikid 电脑 o tananaman, manga'ay a minanam to caciyaw no mita i codacodadan saan. 'Aloman ko mato'asay mihakelong to wawa a minanam kinian. Minanam to pipangiha. Misanga'ay cingra to kamok no finacadan a mipalowad to caciyaw. Polong saheto ko finacadan itini i niyaro'. Pipalahof ningra no ikor i, ano caay aca kita ko finacadan, padangen no mita a palowad kina makapahay a caciyaw saan. Hay, mapaherekay to pipaini to aniniay a kamok ci Ilong Moto kako.